Cfiɣ amzun d iḍelli, mi d-yewweḍ wejṛad tara, ccerq lɣerb yeṭṭeggir, adrum ur yezmir ara, adrum ur yezmir ara. Nekk terriḍ-iyi ɣer dduḥ, ay ur ṭṭiseɣ ara, cfiɣ temmut alṭiyi, ɣer tẓurin n wefrara, ɣer tẓurin n wefrara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, ɛdawen ur ɣ-bɣin ara. Yessi tferḥeḍ mi meqqreɣ, tuɣ am teftilt di lḥara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ. Lḥaǧ Ɛli At Ɛebḍella, ilul ass n 8 yennayer deg useggas 1941, di taddart n At Sɛada, lɛerc n At Menṣur, deg ugezdu n Bgayet. D netta i d amaẓuẓ di twacult. Nɛam, 56, dagi i lliɣ imir. Axxam-nneɣ ẓriḍ, din i ttilin lmujahidin. Sumbeɛd lweqt-nni lmujahidin ur sɛan ara lqanun ad ffɣen iman-nsen arma yedda yid-sen ḥedd. Wala ma bɣan ad ffɣen sani nekk i teddun yid-sen. Afra tkemmel akkenni armi d asmi i yeḥsel lḥala dagi nikit, 57, tettwaɣ lḥala mliḥ. Imi ttedduɣ yid-sen daymi yakan, imi llan dagi, ticki tteffɣen ttedduɣ yid-sen. Mbeɛd imi i ulin d asawen, nniɣ-as i wala nekki ad dduɣ. Gguman, nnan-d ulac, nnan-d aql-aɣ s 10 s yiwet n mekḥelt. Nnan-d wet amek ara tsellkeḍ aqerruy-ik rebɛa d imukan. Ssneɣ-t akken i nekk zik-nni. Après mbeɛd Allah ɣaleb, tkumaṣi tura, netta iruḥ ɣer Fransa, nekk ruḥeɣ ɣer udrar, mkul yiwen anda iruḥ. Netta ixdem dihin, nekk xedmeɣ dagi. A yemma ɛzizen ur ttru, ma d ttaṛ am t-id-rreɣ. Di lɛezza hder rnu, d ajendi waqli ɛusseɣ. Deg useggas 1957, iqwa ṭṭrad d uṛumi. Imjahden umṛen Lḥaǧ Ɛli At Ɛebḍella akken ad ijbed iman-is si tegrawla. Imir-nni dɣa i yuɣ abrid ar Fransa, di leɛmer-is 16 iseggasen kan. Dinna, ikcem ar tfidiralit n Fransa, la Fédération de France. Anda i mi wwḍeɣ ɣer dinna, xedmeɣ deg Luzi qbel. Mbeɛd qqleɣ armi xedmeɣ deg l'hôpital Beaujon, j'ai pris le métier-agi dinna. Mbeɛd imi 57 tkumaṣi dinna tura, lliɣ d lmes'ul اتصالات, responsable de liaison. Liaison d Ccuk, Lǧebha Teḥrir, kif kif, kif kif. Yiwen, point d'égalité, kif kif. Mbeɛd dinna, Lla Waɛmer, Zennaji, ad t-irḥem Rebbi, chef de secteur, nexdem akken iman. Mbeɛd imi i d-yusa listiqlal, nruḥ-d ar dagi ar tmurt. Iḍher-d waggur, yetbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnur, yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur. Idurar akked ssḥari. Deg uzarug n tmurt, yuɣal d aɛeggal di tmagla tuzzigt, délégation spéciale, n tɣiwant n Tzemmurin. D netta i d afiremli amezwaru deg lɛerc n At Menṣur. Yebda amahil ass n 19 septembre 1962. Iqubel taswiɛt, ɣas akken ulac allalen. 19 septembre 62, abrid amenzu qbel imi ffɣen Iṛumiyen, kewnen dagi ɣur-neɣ l'APC, mačči l'APC s-qqaren, la délégation spéciale. Dda Waɛli Acuwat, ṛḥem Ṛebbi, d lmir, Waɛmer, l'adjoint, nekki conseiller, la conseiller-nsen, la 10 les conseillers akk. Umbeɛd 19 septembre 62, nnan-d ilaq ad d-ruḥeḍ, nekk Waɛmer iẓra ixdem dihin, yenna-d ilaq ad d-ruḥeḍ ad txedmeḍ dagi ɣur-neɣ d afiremli. Ruḥeɣ, walakin mi wwḍeɣ ufiɣ ḥaca leḥyuḍ, ulac asantim. Ṣubbeɣ les contributions, steqsaɣ directeur des contributions, Lhacmu Busɛid, n Tumagaz, n Sedduq. Nniɣ-as, as-tiniḍ ma yella kra, yella imji. Ma yella imji, s-teqqarem, assistante médicale graduée. Qqlent les unités de soins. Iṭal, yenna-d d ṣṣeḥ, yenna-d llant 60000. Yenna-d walakin ad xedmeḍ la commande, ur ttɛeddi ara 60, ur ttella ara seddaw 60. Yenna-d ɛeddim dagi, kečč d lmir, ad wen-d-fkeɣ les crédits. Xedmeɣ-tt-id 4000 aya deg-s. Nruḥ nekk d Dda Waɛli cwiṭ, irḥem Rebbi, ar Bgayet, la pharmacie, nuɣ-itt-id, rebɛa ikarṭunen i d-iffɣen deg 60000-nni. Cwiṭ ɛla kulli ḥal, mi xir n wulac. Kumaṣiɣ xeddmeɣ akkenni, lḥala dagi imir tettwaɣ mliḥ. Ixuṣ kullec. Lǧerḥ n tura, ccɛeb ur yesɛi ara timezduɣin lɛali, ixuṣ kullec. Imir sseḥmuyen s yisɣaren, lmakla s yisɣaren, kullec s yisɣaren. Ulac lgaz akken tura. Ddiɣ akken cwiṭuḥ, mbeɛd kan ceyyɛen deg les contributions, nnan-as ulac iṣurdiyen, tzemrem ad tḥebsemt. Ddmeɣ ketbeɣ tabrat i lministre de la Santé, sfehmeɣ-as juste akken i tella, akken i tella i wen-d-hedreɣ akka i s-nniɣ. Irra-tt-id, nnan-d ihi, nnan-d ad txedmeḍ, fkan-iyi-d tlata neɣ rebɛa leḥwayeǧ, nnan-d ad t-id-txedmeḍ, nnan-d un contrat d'engagement, d arrêté de nomination, nnan-d ad txedmeḍ rapport, ad ɣ-d-tiniḍ f lehlakat iqwan din ɣur-wen, deg lǧiha-nwen. Nnan-d umbeɛd nekkni ara k-ixellṣen, d acu nnan-d nekkni ad s-id-nettak i lamiri kul aseggas. Lamiri ad k-tettxelliṣ, kul aseggas ad s-d-nrumbursi, ad s-d-nefk ayen si k-xellṣen. Truḥ akkenni, nnan-d daɣen ad k-d-nceyyeɛ la commande kul 3 cchur. La commande n ddwa, nekk i tt-ixedmen. Ad xedmeɣ la commande, umbeɛd ad tt-id-ceyyɛen. Kul 3 cchur. Dda akken armi d 67, umbeɛd décidin ad retirer, ad rattachin aux hôpitaux, ḥess-d akken deg sbiṭarat. Rran-aɣ ɣer sbiṭarat. Dinna ruḥ xedmeɣ un stage deg Qsenṭina deg l'école paramédicale. Wwiɣ-d le diplôme d'aide-soignant dinna. Mbeɛd qqleɣ-d, rran-aɣ ɣer sbiṭarat. Sbiṭar i ɣ-d-yettaken ddwa, ma ur nečči ara i Lezzayer, deg sbiṭar i ɣ-d-ttaken ddwa. 68 sɛeddaɣ daɣen examen deg Lezzayer daɣen, infirmier autorisé. En 70 daɣen, un autre stage deg l'Institut National de la Santé, à Alger. S kra n wayen igerrez ccwal, ad t-id-jebreɣ s lehna. Lǧerḥ iffa sers-as awal, mi yeṭṭes yeṣbeḥ yeḥla. Lḥaǧ Ɛli inɛettab aṭas. Yal mi ara yekfu ass n umahil-ines, yettruḥu deg yiḍ ar yexxamen, ad idawi imezdaɣ n tudrin, ama deg Yefran d usemmiḍ, ama deg Ideflawen. Mbeɛd nniɣ-am-d dagi-nni lḥala tewɛer mliḥ. Ccɛeb-nneɣ ixuṣ, surtout ccetwa tewɛer zik, adfel yettḥawal. Acḥal iberdan ay d-ttekkaren d yiḍ f 1, f saɛtin, f 12 n yiḍ, rebɛa d imuḍan. Ad awḍeɣ ɣer din, ad afeɣ taddart akk tdewwer-as-d. Kenwi d lmut i yemmut. Ad ɛeddiɣ ad s-xeddmeɣ ayen ilaqen i umuḍan-nni. Yeɛni Rebbi sebḥanu yettsellik. Ad neqqim cwiṭ dinna armi yekker-d umiḍan yettxeṣṣir yid-neɣ. Ad kkreɣ ad ruḥeɣ, ad s-inin at taddart-nni, "Seddum", ad s-inin medden. Nwan ugadeɣ, nniɣ-as, "Wellah, ṭṭer yiḍ." Nniɣ-as, "Xaṭi, ur ttagadeɣ ara." Nniɣ-as, "Ẓriɣ ayen i xedmeɣ akka d ayen lɛali." Yettruḥu-d deg yiḍ ar yexxamen-nneɣ, yettruḥu-d deg uzal, melmi newweḍ ar ɣur-s, jamais kini ala. Iɛawen Akeffadu, 14 n Ukeffadu, ur ḥedd taddart ur ikcim ara, ur ḥedd axxam ur ikcim ara. Issejjay imdanen anda ixeddem, issejjay-iten deg yiḍ, deg uzal. Ittruḥu acḥal les kilomètres i wakken ad iṣwani lɣaci. Acḥal lɣaci, iǧɛel Rebbi sebḥanu ccfa deg ifassen-is, iṣub-iten-id deg lmut. Nessen-it d lɛebd i yettṣwanyin anda yebɣu yili yiwen ad t-yaweḍ, deg l'infirmerie n Tewrirt, yettqabal-d lɛibad s nnecraḥa, jamais ad tafeḍ ifqeɛ neɣ ad k-id-iqabel s wawal ur nemɛin ara, d lɛebd lɛali. Ṛebbi iɛawen-it, ixdem ayen iṣelḥen. Teɣliḍ medden akk inek, ma trebḥeḍ ḥedd ur k-issin. Yak i d ak-d-iban lqum, la tṣeggem ddunit yes-k, lukan am kečč ttilin, yas-tekkes nnub i umcum. Mbeɛd mi ara fakeɣ lxedma f 4, imir ad tkumasiɣ ass. Xaṭer llan kul taddart, sin tlata, sɛan des traitements, ur zmiren ara ad ruḥen. Lḥeqq, yeɛni, ur zmiren ara ad ruḥen. Deg leɛmer i yi-d-nnan ad ruḥeɣ ad armun iǧehden. Widak-nni akk i t-id-gad msakit ur nezmir ara, imir ulac ṭumubil ar tura, ma mi iberdan ulac ar tudrin. Ad kumasiɣ ad dewreɣ fell-asen, ad sen-xedmeɣ les injections-nsen. Akken ma llan. Sagi, ma d Ikeǧǧan, la commune-nneɣ, imir tesɛa 36 tudrin. Sagi, arma d Izuɣramen, arma d Takamra. Mi sduklen Tifra u sɛan wayla daɣen, ttruḥuɣ une fois abrid i ssmana ɣer Tifra. Illa ttruḥuɣ ad weččeɣ lkabab, ad ruḥeɣ f uḍar. Qqleɣ sɛiɣ la moto, qqleɣ sɛiɣ ṭumubil akk-ya. Ttruḥuɣ ɣer dinna, axxam ɛla u ixlef. Kerrmen-iyi, yeɛni, ɛṭi ṣṣeḥḥa. Cwiṭuḥ-nni i s-ttqeddmeɣ akken, ferḥen s-yes. Truḥ akken armi daɣen, 67 akka d-nniɣ, xedmen-as deg lḥemmam, bnan la mairie, la mairie taqdimt, rran-tt l'infirmerie. Imir dayen ur ttruḥuɣ ara ar dinna. Dagi daɣen, deg lǧiha n Ikeǧǧan, kif kif, ula ḥedd, ttruḥuɣ ɣer imuḍan. Rran-iyi-d yiwen ubrid ar yiwen umuḍin, akka lmeɣreb, nettarawa tekkat. Ruḥeɣ. Usiɣ axeccabi, aparapluwi, meɛna tekkat s uzayaḍ, ur nfiɛ ara uparapluwi. Wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ winna, Allah yerḥmu, yemmut, Allah yerḥmu, yemmut meskin, ad t-yerḥem Rebbi. Ad d-qqleɣ tekkat lehwa, yerna ṭṭlam. Ɛeddaɣ ɣer lǧameɛ, netta lǧameɛ-nni yesɛa snat tewwura, snat ṭṭwiqan, ur s-ttarran ara deg mi tekksen deg tura. Ulac ṭṭwiqan, ulac tawwurt. Courant d'air yekkat. Qqimeɣ dinna. Ur bɣiɣ ara, yeɛni, ad jjiniɣ walbeɛḍ. Uma lukan ssneɣ medden ad ruḥeɣ dinna, ad nseɣ ɣur-s, ad ɛiwdeɣ lqecc. Qqimeɣ akken d tiɣimit kan. Din kan, lukan, yeɛni, ur tekkat ara, ad qqimeɣ axir deg berra, wama zdaxel lǧameɛ-nni, le courant d'air. Imi tewweḍ d 4, mazal ur yuli ula wass, ɛeddaɣ ɣer Racid Udeḥman, ssneɣ-t, yesɛa aɛudiw, sqerbbeɣ-as. Nniɣ-as, berdeɛ-iyi-d aɛudiw-ik. Nniɣ ad tesweḍ lqahwa-ya, nniɣ-as xaṭi, berdeɛ-iyi-d aɛudiw-ik. Yefka-yi-d aɛudiw-is, wwiɣ-t-id, rekbeɣ-t-id armi d da. Ad, yeɛni, kkseɣ lqecc-nni, ɛawdeɣ, swiɣ lqahwa, wwḍeɣ lmaḥel ad ruḥeɣ ɣer lxedma. Aṭas i nsellek, ɛla kulli ḥal. Ṛebbi subḥanu ɛziz, tarwiḥt ɣur-s. Win iḥyan yiwen, am win iḥyan merra medden. Win bɛid daɣ yenɣan yiwen, am ticki yenɣa merra medden. Mara d-kkseḍ aqraḥ i yiwen, yesɛa lqima d tameqqrant. Iswani-yaɣ, des années 70, meẓẓiyit, kkateɣ tisegnatin, iswani imawlan-nneɣ, iswani lejdud-nneɣ, ixdem ayen i yellan fell-as deg teswiɛt anida ur yesɛi la ṭumubil, la moto, yettruḥu f tuddar. Ur yesɛi la ṭumubil, la moto. Lḥaǧ Ɛli, il se déplace dans tous les villages. D yiḍ, deg uzal, d lehwa. Ad iruḥ, men ɛend Rebbi. Imi i ttṣwani deg Tewrirt, deg centre de santé deg Tewrirt, i ttṣwani deg uxxam. Cfiɣ, ad nili nsett, tawacult ad d-tezzi, ad tečč, ad d-yaweḍ umuḍin, ad neḥbes lmakla. Cfiɣ, ad nili neɣɣar, ad d-yaweḍ umuḍin, ad neḥbes leqraya, ad nekker f ṭṭabla. Cfiɣ, ad nettferrij la télévision, lmaḥel-nni, zik-nni, ahat, on était parmi les rares familles i yesɛan la télévision. Ad nili nettferrij la télé, ad d-yaweḍ umuḍin, ad k-yini ad tessensem la télé, i wakken ad iqabel amuḍin. Ccɣel la priorité i umuḍin, ad t-iswani, jamais refuse yiwen, win i d-iwwḍen axxam, ad t-idawi. Iswani imuḍan deg Ikeǧǧan, deg At Ɛelwan, deg Mezwara, f uḍar i yettruḥu, ḥaca d At Ɛelwan, ḥaca d Ikeǧǧan f uḍar. Iɣzer Lbaɛurat, jamais Jamais yeɣra-yas-d yiwen ur iruḥ ara. Ay asaɛd-is, ixdem ddunit-is, ixdem laxert-is. Lḥaǧ Ɛli At Ɛebḍella yesseḍhar igerdan n At Menṣur akked leɛrac i d-yezzin. Win ihelken, yettawi-yas-d ddwa. Winna i yesɛan ṭṭhara, d netta, nettawi-yas-d arrac ar Tewrirt i ṭṭhara. D lɛebd yettneɛtaben f lɛibad. Ma teɣliḍ medden akk inek, ma trebḥeḍ ḥedd ur k-issin. Yak widak i d-yeggan lqum, tseggem ddunit yes-k, lukan am kečč ad ttilin, i s-tekksen ubi umcum. Xuṣṣen ṭṭebba ulac. Mbeɛd nekk xeddmeɣ-asen dagi les circoncisions, xeddmeɣ-asen lextana, baṭel. Le directeur n sbiṭar ittceyyiɛ-iyi kul aseggas ar l'usine n Rmila, ad sen-xedmeɣ 3 ayyam i warraw ixeddamen. Kul aseggas ay iceyyeɛ ar dinna. Trisiti ulac dagi ɣur-neɣ, mbeɛd xedmeɣ un groupe électrogène, xaṭer bistrot électrique ileḥḥu s trisiti. Nsellek aṭas n lɣaci, lḥemdulillah. Aṭas i nexdem, Rebbi subḥanu isellek-aɣ, lḥemdulillah. Ttruḥuɣ akka, kul widak i d-yeɣran-iyi-d axxam, ruḥ axxam, widak i d-iruḥen ar da, ruḥen ar da, wa ruḥen ar dihin, ar dihin, daɣen dahin. Dihin ad sɛiɣ un groupe électrogène, tefka-yi-d lḥukuma un groupe électrogène. Yella dinna, tella trisiti. Tella trisiti dinna. Sɛiɣ afrijidir daɣen i lgaz. Yetteddu s lgaz dihin deg Tewrirt. Les circoncisions, réussite akk, lḥemdullah. Aṭas i nexdem. Amek, ar idewren ayaḍ ar Sidi Ɛic. Aṭas i d-iseqsayen, nexdem-asen akkit, lḥemdulillah. Ur tqebbleḍ tiseɣlit, ulac ẓẓerb i wul-ik, ulac ẓẓerb i wul-ik. Inɣ lxilaf di tnaṣlit, ama yecbeḥ neɣ berrik, ama yecbeḥ neɣ berrik. Ɣur-k yemma-k d ddunit, ɣur-k yemma-k d ddunit, d lɛibad-is d atmaten-ik, d lɛibad-is d atmaten-ik. Widak yesɛan les abcès, llan widak yesɛan aṭas n lecɣal, nxeddem-it s ubisturi, nselk-it, nxeddem-it daɣ seg-s. Aṭas i neslek s wakka-agi-nni-t. Degmi i sekreɣ un groupe-nni dagi, yerna yella lbisturi-agi électrique, iselk lḥala mliḥ. L'angle carré, yiwen ubrid ttedduɣ ad ṣubbeɣ ar Ḍiban, yiwen uqcic, Mlaɛez Muḥend Ameẓyan, atan illa, nmuḍ-asen. Yetteddu anda yettṣubbu akkenni, ḥbes-iyi deg Ferḥun, wwiɣ-t. Nniɣ-as anda i tettedduḍ akka? Yenna-d ar Sṭif. D aqcic meẓẓi, d acu ara txedmeḍ deg Sṭif? Yenna-k ad d-kkseɣ iccer. Amek wi k-d-yennan akka? Ay tesken-iyi-d tabrat. Yenna-k sbiṭar i tt-id-fkan. Sbiṭar i tt-id-fkan, netta ad iruḥ ar Sṭif, ad yaweḍ ad yiḍ ur yeẓri anda ara yeṭṭef l'hôtel, azekka anda ara yeqleb kda. Nniɣ-as xaṭi, awi-d tabrat-nni truḥeḍ-d. Wwiɣ-t ar dinna kan ar d-iban di Sedduq. Yella Duktur Uqasi, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. D argaz lɛali. Heggaɣ-d lmateryal-nni neɣ merra, sɣimeɣ-t-id, 5 minutes nekkes-as-d iccer-nni. Nniɣ-as ruḥ tura ad truḥeḍ axxam-nwen. Win yesɛan angle carré, nettekkes-as-t-id bisuhula. Nettekkes-as-t-id s ssehel. Bɣir ad ineɛtab. Nutni xedmen-as bac ad iruḥ ar Sṭif. Yerna dinna daɣen ad weḥḥaden, ad k-inin amek akkagi armi i tt-id-ceyyɛent ɣur-neɣ. Les points de suture daɣen, lexyaḍa, acḥal d yiwen ad qqimeɣ kan akkagi, ar ticki ad d-yaweḍ ad ɛefreɣ, ad ččeɣ, ad d-yaweḍ yettazzal idammen. Ifeddex neɣ yelḥeq aḍar-is s tgelzimt neɣ. Ad ɛeddiɣ ad ḥebseɣ lmakla-nni, direct ar ɣur-s, ad s-xedmeɣ ayen ilaqen, ad s-suturiɣ, ad xiḍeɣ, ad yini labas ɛli. Ad tecɣel d lmakla, ad tečč d yiwen yettazzal idammen. Ur ilaq ara. Widak i d-iɛeddan akk, arma tura i nettmagar rraci kan ad d-iniɣ txedmeḍ aya akka, txedmeḍ aya akka, kada. Llan werbaɛ deg tama-agi, wagi werbaɛ-agi nekk i temmeɣ deg tama, yettawin-d isɣaren zik da. Acḥal d yiwen daɣ ad iwet deg udrar aḍar-is, ad d-yerr directeur ɣer ur dihin daɣen. Kif kif daɣen, ad qqiḍeɣ, ad sxedmeɣ ayen ilaqen. Labas, nsellek-iten akk, lḥemdulillah. Yettelhiḍ am rrezg-ik, lukan am kečč ttilin, lukan am kečč ttilin. Ṣṣber d-yettban ɣef wudem-ik, yettak lǧehd i umuḍin, yettak lǧehd i umuḍin. Lxir i yezreɛ ufus-ik, lxir i yezreɛ ufus-ik, lebda kul seg-s ttawin. Lkutra imuḍan-nneɣ dagi, surtout deg ccetwa, ccaḍ terɣi mliḥ. Ccaḍ terɣi mliḥ. Ila yiwen ubrid, yiwen d llufan, rri-yasen ar teččaḍ tqerrisin, yerkem dinna, irɣa am ticki ara teskelfeḍ amergu. Wwin-t ar Sidi Ɛic, nnan-as, awah, nnan-as, wagi nekkni xaṭi. Nnan-as, awi-t ar Lezzayer. Wwin-t ar Bgayet kif kif, nnan-as, awi-t ar Lezzayer. Wwin-t-id ɣur-i, nnan-ak, ḍebber aqerruy-ik. Yeṭṭalab waḥed n snat sswayeɛ bac ad s-xedmeɣ lpansma. Xaṭer lukan ad tɣefleḍ ad inṭeḍ. Iḍarren-is ad neṭḍen, imeẓẓuɣen ad neṭḍen, alors kul yiwen iman-is. Mi ara s-xedmeɣ akkit merra, tella imir sin ṭṭebba iṛumyen, la Croix-Rouge, ttɛeddayen kan, ur xeddmen ara. Ufan-iyi-d akken imi t-xedmeɣ, xelɛen, nnan-d vraiment, nnan-d ɛṭik ṣṣeḥḥa. Nnan-d iman-ik i s-txeddmeḍ akka lpansma, nniɣ-as iman-iw. Weḥden, nnan-d yeɛni atan, ini txedmeḍ akka, nnan-d yiwen t-ixdim. Ccaḍ n terɣi ɣur-neɣ, daymen si Ryan, yerna ɛawen-d widak ireqqen mliḥ. Ass-nni awim-ten ar ticki ur tt-ttawin ara. Xeddmeɣ-ten dagi, lḥemdulillah, aṭas ḥlan akkit. Ḥlan. Waqcic-agi yerɣan akka merra, iḥla. Teggra-yas-d yiwet ccama, acemma deffir umeẓẓuɣ-is, yernu ur ttbin ara. Iḥla am ticki ur irɣi ara akk. S kra n wayen igerrez ccwal, ha-t-id jebreɣ s lehna. Lǧerḥ iffa sers-aɣ awal, nekk ṭṭseḍ yeṣbeḥ yeḥla. Lḥaǧ Ɛli ur idiwa ara kan imdanen, ula d iɣersiwen ur ten-ittu ara, acku ulac abiḍar, vétérinaire, di tɣiwant. Mbeɛd, nniɣ-awen daymen, kemmleɣ akkenni, s lweqt-nni daɣen, ma lɣaci sɛan lmal, win yesɛa ara tafunast yesɛa taɣaḍt. Umbeɛd abaryir ixdem ravage, abaryir-agi nekk, lbarbli, ad iɛeddi yiwen tfunast-is, ad s-tewwet tamaẓagt-is, ad s-terg aɛebbuḍ-is. Yefk umbeɛd ad teqqet ara lqaɛa. Ay d-ɣren daɣen ad xiḍeɣ, ttxiḍeɣ, tt-id-ṭṭfen. Meḥsub taddart akk ad tɛeddi, ad tesseɣli tfunast-nni akka iqwem ad tt-ṭṭfen, ad tt-xiḍeɣ. Tiɣeṭṭen kif kif daɣen, ad d-tɛeddi temɣart s taɣaṭ-is, ad tt-iwet ubaryir-nni, ad teqqim, ayefki yettazzal. Kif kif daɣen, ad tt-id-tawi, ad tt-xiḍeɣ, sellkeɣ-tt daɣen, lḥemdulillah. Llan wid aɣ-d lehwayec, mi ara ttegririzet, zik akkagi xebbeḍ deg lqaɛa ttegririzet, ttafet ddjaj, ttafet timesmaṛin, ttafet ad t-icerreg aman, idammen ad tazzal. Ay t-id-awin daɣen, ad t-xiḍeɣ, ad t-sellkeɣ. Aṭas n widak i nsellek deg-sen, am lmal am lɛibad. Lḥemdulillah. Illa d netta i d afirmli, d netta i d ṭṭbib, d netta i d apsikuluг, d netta même i d avitrinaire. Ḥeḍreɣ di Tewrirt, deg le siège-ines, deg umkan anda i ixeddem, ixaḍ lɛebd, kan jeune, bla l'anesthésie. Ulac, ur yesɛi ara. Donc, anda ad tceggɛeḍ? Ar Sidi Ɛic, ahat ad yerju acḥal, neɣ ur t-id-iṣaḥ ara akk yal l'anesthésie. Donc, ixaḍ-it bla l'anesthésie, yeḥla, yettaḍsa. Ulac ṭṭbib dagi, ulac, ancien temps akk yag, même deg Bgayet ulac. Yermi 66 i d-ikcem Naṣir Lɛemri Ben. Yerna bac ad truḥeḍ ar Bgayet, yuɛer lḥal, ṭumubilat dagi ulac akk. Yella Bujemɛa, ad t-irḥem Rebbi, yettsellek lɣaci, ar Sidi Ɛic kan. Wama lɣaci ur sɛin ara. Acḥal d yiwen akka mi ara yi-d-ɣren, ad s-iniɣ akka ilaq ṭṭbib, ilaq sbiṭar, nnan-ak ma tzemreḍ kan ad txedmeḍ kra, nekkni d ayen kan. Iseqsa-yi-d, netta tura nekk d ṭṭbib, netta d afirmli. Nexdem akka, amuḍin akka, nexdem akka, d acu ad s-nernu akka yid-a, nhedder way gar-aneɣ. Lḥaǧ d argaz lɛali, ma iruḥ yiwen ihlek, ad d-iffeɣ iḥla, fiḥel ddwa. Fiḥel ddwa, ur yettkebbir ara, ur yesɛa sserriya, yesɛa tterbiya, mačči d nekk ara wen-t-id-issinen. Nekk yid-s nemḥabab, ad ruḥeɣ ar At Menṣur, ad d-yini, wellah, ama teddiḍ ad teččeḍ. Nekk yettsetḥiɣ, mačči zmireɣ ad dduɣ yid-s. Wama lḥaǧ imuḍan, jamais ad k-d-yini yiwen yexdem-iyi akka-yi, neɣ ihḍer-iyi-d ayen diri, neɣ irufez-iyi, neɣ jamais. Quand j'étais jeune, ussan-nni kan i ṭṭfeɣ deg lɛesker, désorienté. Alors, mbeɛd mi d-ruḥeɣ ɣer Ḍiban, ufiɣ-d yiwen umɣar, c'est-à-dire, ama ara d-tiniḍ d amɣar azemni, tfehmeḍ-iyi-d. C'est, nekki, je le considère comme un père, parce que ikemmel-iyi tterbiya. Ikemmel-iyi tterbiya. Xaṭer ma teffɣeḍ akken i lɛesker, le jeune, célibataire, ufiɣ-d lḥaǧ, ufiɣ-d un père. Iɛawen-iyi mliḥ, iɛawen-iyi deg l'éducation surtout. La simplicité, l'humanité, le sourire, les choses, les simples-nni, pour rendre le sourire aux malades. Ama d-iffeɣ umuḍin, yeffeɣ yennecraḥ. C'est vrai, avec le manque de moyens lweqt-nni, mais quand même le malade iḥuss iman-is belli il est pris en charge. Illa même Minardi, directeur n lkulij urumi-nni, kif kif daɣen ihlek akka am Cceɛban-ayeḍ. Iruḥ ṭṭar-is, xaṭer yewwi-d yiwen umeddakel-is, ṭṭar-is, ccix-nnayeḍ, akka daɣ deg udfel, f 12 n yiḍ yesqerb-iyi-d, armi d-ufiɣ-t-id netta, yenna-d Minardi ihlek mliḥ. Nniɣ-as, ncallah ad yeḥlu. Nruḥ, kif kif daɣen deg Tewrirt imir i yezdeɣ. Xedmeɣ-as d ayen i ilaqen, ur d-ffɣeɣ ara syin armi d-yeqqim fell-as ad nettqeṣṣir. Yenna ṭṭar-is, yenna-d yemma-s ḥaca wagi tesɛa. Yenna tettḥibbi-t mliḥ. Yenna-d ad k-tẓer tseḥraḍ akka, yenna-k ur ẓriɣ ara d acu ara k-texdem. Nekki cfiɣ-as-d akya, asmi d-ittruḥ s la Vespa d tazeggaɣt, yettruḥu-d ɣer Tifra pour la vaccination, et cetera. Ma nekni d abesṭaṭaḥ akya. Ma yella d asmi xeddmeɣ dagi ar ɣur-s, franchement, c'est-à-dire, c'est quelqu'un qui respecte son travail, qui se respecte, il est toujours propre, il est toujours à jour, il est toujours deg lxedma-s, yeɛni yettbadad ɣur-s. Deg lweqt-nni, on prenait les malades en charge sur tous les plans. Mačči kan médicalement neɣ ala. C'est-à-dire, nxeddem aɣbel, ama d afremli, ama d ṭṭbib, c'est-à-dire, amuḍin mi ara d-yas, c'est pour, c'est-à-dire, on le prend en charge dans sa totalité. Deg useggas 1972, imeɣnasen ḥettmen f Lḥaǧ Ɛli akken ad yuɣal d aɣella n tnegzumt Qasma n ukabar FLN n Ukfadu. En 72, usan-d ṣṣḥab n Sidi Ɛic ad xedmen les élections la Qasma. Netta deg wass n lǧemɛa, fkiɣ-as la procuration i yiwen, nniɣ-as nekk ad ẓẓalleɣ, xedmet-tt kan. Mi d-wwḍen widak n Sidi Ɛic, nnan-as anida-t, nnan-as deg lǧamuɛa, nnan-as ad nraǧu arma yeffeɣ-d. Rujan-iyi armi d-ffɣeɣ. Mi d-ffɣeɣ, ɛeddan, nahi, iɛedda kullec yiwen n tkamra, yeddem Lḥsen At Taɣnuṭ, yegguma, yenna-yas, iwet-d akka ar uqerruy-iw, ar Ɛebderreḥman At Yidir, Allah yerḥmu, ar yiwen n ṭṭifel Ɛis Ṭaher, s amuǧahd yeɣra. Yenna-yas, llan tlata-agi, ma yella ad terrem yiwen deg wigi, wellah ibarek, ma ulac nekk ara yeqqim. Neddem Ɛebderreḥman, ad t-yerḥem Rebbi. Nekk qqareɣ-as d kečč, netta yeqqar-iyi-d d nekk, kečč qqareɣ-as d kečč, netta yeqqar-iyi-d d nekk. F acḥal? F lweḥda armi 6:30 n leɛca. Imir Ɛica tɛedda. Qqareɣ armi setḥaɣ widak n Sidi Ɛic. Mbuṣaten dinna. Mi ẓriɣ Ɛebderreḥman iṣbeḥ yegguma, qebleɣ-tt sennig wul-iw. Xaṭer nniɣ-asen yakan nekk amkan-iw ur yeḥwaǧ ad rnuɣ ayen nniḍen. Nekki bezzaf-iyi déjà. Walakin daɣen, alukan ur ttexḍiɣ wakken-nni, ur ttili ara découpage, ur ttili ara kullec. Déjà lḥemmam ibɛed fell-aneɣ. Umbeɛd imi qqleɣ kan, sur place yakan, ẓriɣ le chef DRA, neldi lbiru-nni n Tewrirt, ad ixeddem secrétaire din. Bucid Buzid At Rabeḥ, ad t-irḥem Rebbi, ixeddem dinna, déjà lɣaci xeddmen extrait naissance, ur ttdiranjayen ara, ur ttruḥun ara anda nniḍen. Win yeɛnan lkuliǧat, am akken i wen-d-nniɣ, lkuliǧat imir yella ḥaca wagi n Tewrirt. Yuɛer lḥal bac newwi-d wagi n tzemmurin préfabriqué, xedmen tout de suite yeɛni. Yessenqes lḥal labas. Wihin Ibeɣdasen, c'est un volontariat. D ccɛeb i t-ixedmen baṭel. Ccɛeb i t-ixedmen baṭel. Lmaṣwat, nekk i ttceyyiɛen akk ya, yeɛni, ṣṣḥab n la mairie, nnan-d ad k-qadren lɣaci, ttawiɣ-d lmaṣwat-nni ad xedmen yumayen. Kul amaṣut ad ixdem yumayen. Ur nesɛi ara aṭas n lmaṣwat imir da. Baqi msakit ttruḥun-d ad ixdem yumayen, mi cwiṭ kan daɣ ad neqqel ɣur-s ad yeqqel ad yernu. Ccɛeb wwin-d adɣa, wwin-d kullec. Ur iɛeṭṭel ara yettwaxdem. Wa yedda deg Zuɣramen akka ma. Baṭel daɣen i yettwaxdem. Anida-ten leḥbab n zik-nsen, illan d irgazen, ṣṣeḥ tirrugza. Anida-ten leḥbab n zik-nsen, illan d irgazen, nnif lḥerma, ma teɣliḍ ad k-refden, ad iddiq ad k-sellken, widak ma teɣliḍ ad k-refden, ad iddiq ad k-sellken. Lḥaǧ Ɛli yuzzel ayendin, netta d yimdukal-is, ɣef tnazzant, la poste, yettwabnan deg taddart n Tewrirt. Imir lbusṭa ur nesɛi ara, axer tama akka d-nella tidak akk yettruḥun f uḍar ad xellṣent. Sidi Ɛic, ibeɛɛed fell-aneɣ. Xalat n ccuhada, timɣarin tidak déjà ɛyant akkit. Ketbeɣ acḥal iberdan bac pour une agence postale, ulac, ur ttrépondin ara. Yerna ma fkan-d kra, deg Lezzayer, qqaren-ak, le chef de la mairie, directeur iqqen l'américain. D awessar lḥemmam. Ruḥeɣ ẓriɣ directeur n lbusṭa n Sidi Ɛic, d aɛrab, Ben Mimun, fell-as yeɛfu Rebbi, axaṭer ahat yemmut meqqer. Nniɣ-as akka, ḥkiɣ-as akka i medden akka, nniɣ-as lḥala tuɛer fell-aneɣ dinna, nekkni nebɣa l'agence postale, acḥal aya ttreklamiɣ, ur d-fkan ara, gguman. Yenna-d ad k-d-sfehmeɣ. Yenna-d ad tketbeḍ ar Qsenṭina. Yefka-yi-d ladris ar wanida. Yenna-d ad sen-tiniḍ akka i d-tenniḍ akka. Nniɣ-as xaṭer, nniɣ-as amkan yella. Nniɣ-as ad d-fken kan win ara ixedmen. Yenna-d ad sen-tiniḍ akka, yenna-d atan ad d-ruḥen ɣur-k. Xedmeɣ akken i d-yenna, ketbeɣ-asen, yiwen wass kan wwḍen deg 5. Nnan-d tketbeḍ ar Qsenṭina, nniɣ-as ih. Nnan-d ssken-aɣ-d amkan-agi i d-tenniḍ akka. Ssekneɣ-asen amkan-nni. Ddmen ɛeddan, xedmen un schéma. Xedmen xaṭer ilaq ad d-ssuffɣen logement, win axeddam ad yili dinna, yerna ad d-rnun bureau de poste. Imi fukken winna, ṣubben lḥemmam, nnan-as akkagi, nnan-as ad s-xedmem aménagement. Nnan-d, yeɛni, nnan-d la poste ad d-teffeɣ, nnan-d ma ad teṭṭal. Nnan-d ur d-teffeɣ ara tout de suite. Wama nnan-d atan ad d-nessufeɣ lbidji ad tebnu. Fkan-as-d ccima, nnan-as i urbaɛ-nni la mairie, nnan-as ḥaca axdam ara txedmemt. Atan les réparations kan acma ad txedmem, ad tselkemt. Ad xedmen arma teffeɣ-d la poste. Mbeɛd ṣṣḥab lḥemmam nnan-d, ṭallen, nnan-d xuṣṣet-aɣ 800 000, ma t-id-kemmlem. Jemɛeɣ-d imɣaren n tudrin, nniɣ-asen akka xuṣṣ 800 000, nnan-d ayen isehlen. Jemɛeɣ-d 50 000 i taddart. Nefka-yasen-ten, nnan-d ad kenwi ad txellṣem amussu d kenwi yakan. Nexṣer Hadi Pukrat, irḥem Rebbi, nxelleṣ-it imi yexdem, yexdem aṭas yeɛni dinna, ma nutni xellṣen-t. Texdem la poste, labas, lḥemdulillah. Ayen i tṭelbeḍ ɣur-sen d ddreɛ d idrimen, ad k-isellek, ad k-id-yeḥyu, ad yernu ad k-yenṣeḥ. Meldi anda-ten, ul icedha-ten. Meldi anda-ten, ul icedha-ten. Iferq-aɣ Rebbi ur nemmut, neṣber kan ma d ul yejreḥ. Iferq-aɣ Rebbi. Lḥaǧ Ɛli yennuɣ, yuzzel, i wakken ad yili ugzum n tɣiwant n Ukeffadu, acku imezdaɣ n At Menṣur beɛden nezzeh ɣef uxxam n tɣiwant. Mbeɛd, nekkni daymen nettreklami, ilaq le découpage, découpage administratif, parce que yebɛed fell-aneɣ. 74, akka deg Remḍan, jmaɛ deg Sidi Ɛic kamel, nnan-d ad nexdem découpage. Cfiɣ i yi-wwin ar dinna, d Ɛebdelqader-agi Uzidan, mais pas deg Fransa, puis de la 404. Nniɣ-as akka i tawiḍ, yenna-d akka wwiɣ. Ṭerdi, netta d Buzid At Rabeḥ, nekk Sidi Ɛic ǧǧiɣ-ten deg lqahwa, nekk ruḥeɣ ɣer la sous-préfecture. I newweḍ ar découpage, newweḍ ar ɣur-neɣ tekḥes lḥala. Nnan-ak kunwi d des héritiers, ulamek ara découpiɣ. Yiwen umeɛruf axir n tlata. Nniɣ-asen xaṭi, nniɣ-asen nekkni, nniɣ-asen nekk wteɣ bac ad tili découpage uqbel, nniɣ-as ruḥeɣ la ministère de l'Intérieur tlata iberdan. Nniɣ-as qqaren-iyi-d arma yusa-d découpage ara découpi. Nniɣ-asen sekreɣ leɛyaḍ dinna, nniɣ-as jamais ad tɛeddi, ḥaca ma nexdem belli ad s-découpi. Ruḥen deg Sṭif deg la wilaya, ruḥen caḍen, mes'ulin. Newwet, newwet, qqlen wufqen, nnan-d ad tili découpage, nexdem mbeɛd imir découpage, d acu, teṭṭur deg 74 armi 85. Yusa-d le découpage, netta daɣen il faut bac ad tili de la commune, ilaq ad ilint akk leḥwayeǧ ilaqen, l'infrastructure, merra. Mbeɛd teffeɣ-d l'ASS, qqaren antenne administrative sociale, tagi tura bnan s Dewmeɣ-d-as. Yiwet i d-fkan à la DRA. Ɛelmeɣ s yes, sɛan lmes'ulin, mes'ul lḥizb, Lhacem Agawa, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut. D mes'ul lḥizb deg Sidi Ɛic, nniɣ-as ad nruḥ ɣer sous-préfet, ad s-nini. Nruḥ ɣer sous-préfet, nniɣ-as akka, sfehmeɣ-as-d akkit, nniɣ-as ad tebnu ɣur-neɣ, tagi i d-yeffɣen akka, ad tt-id-rret ɣur-neɣ kan. Ɣur-neɣ kan i tella kada, kada, ur yebɣi ara. Ma yella ipromen-ak, mqellaɛen-k-id mliḥ. Newwet, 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 daɣ yesker akka, yeqqel armi d-yenna, ẓer lkumisar akka yessufeɣ sagi. Yenna-d mačči d kečč ara d-yesseknen. Anfeɣ, ffɣeɣ-d, ǧǧiɣ-t akkenni. Yeɛni, ames'ul n lḥizb daɣen yenna-yas d ṣṣeḥ ur sɛin wayra akk. Nekk kul mi ara d-iɛeddi lministr, neɣ mi ara d-iɛeddi, ṭṭalabeɣ kullec. Nniɣ-asen ɣur-neɣ ḥaca lkuberfu i yettwakksen deg tura. Wama akken i tella tmurt i tella, ulac kra. Anfa yeɛni sous-préfet-nni yeqqel, yedisidi-d, iceyyeɛ-itt-id ar da. Wac tehwa mi d-tusa ad tebnu, yella fell-as uɛakar. Truḥ ar wanda nniḍen ahi. Ddem imɣaren n tudrin, d nekki nettnejmaɛ kul ass deg lkuǧa-agi n Tzemmuri, kul leɛca. Nekki ad ṣubbeɣ d akessar. Ṣubbeɣ d akessar, lwali, d le commandant de secteur, d le commissaire national n lḥizb. Qqareɣ-asen akka d-tenniḍ, ilaq din kan ara tebnu ɣur-neɣ, kada, da, da. Nutni daɣen kkaten akka, wet, wet, kan kul leɛca nekk ad qqleɣ ad asen-d-iniɣ d acu i yeḍran. Yermi waḥed 15 yum kan akken. Nufa, yeɛni, dagi, dayen, dayen, dagi, ur d-sellen ara. Nenna-yas, ilaq ad nali Lezzayer. Nniɣ-as ad aliɣ Lezzayer. Kkren-d yimɣaren Ipuriren, nnan-d atan ṭumubil, nekkni ara tt-ixellṣen. Mbeɛd rnan-d sin medden, Bujmaɛ Ssiḥ yemmut d Lḥusin At Brahem, d nekki, nuli, nekki xellṣeɣ-asen l'hôtel d lmakla-nsen. Umbeɛd, nufa, ruḥeɣ directeur, Lḥaǧ Qasagi yella dinna, yiwen umeddakel-is ixdem d lkumisar-nni n dagi deg Ayt Lmuḥafeḍ Lwaṭani, imi llan zik deg la direction du parti. Yefka-yi-d tabrat ar ɣur-s, qqleɣ daɣen umbeɛd ar Crif Msaɛdiya. Yenna-d akka, yenna-d ur qebblen ara, ur bɣan ara mi d-ruḥeḍ akka direct ɣur-i. Yenna-d walakin azen-d quma ccɣel. Yenna-yas imi d-yekteb tabrat-nni i lmuḥafeḍ, yenna-yas d ameddakel-iw, nqeṣṣer akken, yermi nfuk, nniɣ-as ma labas dihin ɣur-wen, yenna-yi-d nesɛa lmeckel-agi-inek, tamectilat wagur-agi, ilaq ad tt-reglemt. Yenna-yas tura ilaq ccɣel i d-yesduttuy-d. Kan tibratin neqqel-d. Netta mi nettnejmaɛ f la charte nationale, nruḥ ad nejmaɛ f la charte nationale. Merra lmes'ulin n lwilaya, deg-sen lkumandan du secteur, deg-sen lmuḥafeḍ lwaṭani, lwali, nejmaɛ dinna. Uqbel ad ikumaṣi lijtimaɛ-nni, zwareɣ ɣer lbiru n lmuḥafeḍ, wwḍeɣ ɣer din kecmeɣ, yenna-d ucufur ur d-iruḥ ara, ucufur-is. Nniɣ-as ruḥ awi-t-id, il y a une urgence. Iruḥ yewwi-t-id. Mi d-ikcem, dduriɣ akka deffir tewwurt, yermi yuli tlata les marches, jebdeɣ-t-id deg tayet. Xaṭer leɛben s 15 yum tturaren fell-i. Jebdeɣ-t-id, rriɣ-t-id ar deffir, ixleɛ, iṭṭerl-d, iwala-d, ah, yenna-d kečči, nniɣ-as nekk. Fkiɣ-as tibratin-nni. Ah, Ṛebbi, ixleɛ, yenna-k, ah, yenna-k, uɛlac ruḥ, yenna-k acuɣer truḥeḍ? Nniɣ-as 15 yum ɛejben-ak, yettazzal akken, yiwen ur d-isli. Nruḥ ad nejmeɛ deg yiwen umkan deg Zigwat, qqaren-as le collège syndical. Nruḥ la charte, wellah, yiwen ma yesder-itt-id ar tagi merra ihedren. Imi d-kkan deg Lezzayer ugaden mliḥ. Nnan-d, netta ɛeddaɣ deg wawal, nekk uqbel ad ruḥeɣ, yeɛni ad nkumansi akk imi nettejmaɛ kan, nniɣ-asen uqbel ad xedmeɣ kra, ad d-aggim amkan. Nnan-d Allah ibarek. Nnan-d werbaɛ imeɣdasen, aɛṭi-ten ṣṣeḥ, uɣen amkan tura anda tella tihin. Amkan 60 melyan, yella Meqqran d Uciban d Lmaǧid. Lmaǧid yefka-d lḥeqq-is baṭel. Ameqqran fkan-as 60 melyan. Ihegga-d amkan. Yenna-d lwali, teẓriḍ anda ara sbnus? Nniɣ-as ẓriɣ, nniɣ-as wagi d ccɣel-iw. Winna kerri-tt am unurdan d-itekksen akken. Nniɣ-as xaṭi, wagi d ccɣel-iw. Azekka umbeɛd ruḥen-d, netta ad d-iddu, sɛan lijtimaɛ deg Lezzayer, lwali. Yenna-yas i lapiwi ad truḥem akk ar din, les chefs de daïra. Umbeɛd imi d-wwḍen leɛca-nni, nniɣ-asen i urbaɛ-agi-nneɣ, jemɛen nettejmaɛ akken, nniɣ-asen azekka ad d-ruḥen, ilaq ad ɣ-d-afen nxeddem lvuluntarya. Nkumasi, ayen i sen-d-nniɣ, ɛṭi-ten ṣṣeḥ xedmen-t. Kumasi nfusi-agi deg Ferḥun ar Sṭa Lɛezra. Merra yeččur, netwayen. Yiwen wass netwayen-t. Ɛeddan-d widak ufan-t-id akkenni. Umi d-wwḍen ad agum, ad msefhamen, nnan-d ad d-iqqel ar umkan-is. Amkan nniɣ-as illa, nniɣ-as d wihina i d-aggan akka imeɣdasen. Nnan-ak nuḥwaǧ acḥal n mitrat i d-nnan akken n wedɣaɣ. Tudrin ferqet dinna, kul taddart acḥal n mitrat. Azekka-nni ṣṣbeḥ tewweḍ-d lmitrat-nni n wedɣaɣ. Ibna, lḥemdulillah, umbeɛd tusa-d le découpage. Mbeɛd qqlen armi bnan tagi tniri. Akka i d-nufa tajaddit seg wasmi d-tebda ddunit i yella ttarix-nneɣ. D taqbaylit neɣ d tacawit, isem-is lluɣa tmazirt, ad tt-nesɣer d lwaǧeb-nneɣ. Ma d win i tt-yugin nugi-t, s nnif akked tfenṭazit, issin-iyi ad k-issineɣ. Ma d win Asmi i d-ittunefk wawal i wegdud ɣef urkawal aɣelnaw, charte nationale, deg useggas 1976, Lḥaǧ Ɛli, yellan d aɣella n tnegzumt Qasma, FLN, iga azal meqqren i tutlayt tamaziɣt. Imi nkumansi la charte, fkan-as-d lbaladiyat, lmes'ulin n lqasma ara yeskelfen fell-i sekretar-nsen, ma tfuk la charte, d nutni ara wen-d-yinin d acu ara txedmem. Nruḥ neffeɣ tudrin, dagi ɣur-neɣ, yeɛni, kul taddart nkumansi, win yebɣan ad d-ihder kra, ad d-ihder. Nniɣ-asen i sekretar-agi lamiri, nniɣ-as ayen i d-ihder yiwen mark-it. Pour une fois fkan-aɣ-d ad nehder, ilaq ad nehder. Ccuban i d-iheddren akk i tuktra, merra widak i d-iheddren f tmaziɣt. Sagi arma d Izuɣraben, arma d Takamra. Nekki nniɣ-ak ad d-wehhin ṣṣḥab la mairie, les secrétaires, nniɣ-as xaṭi, markit ayen i d-nnan, ulac akk kra neɣ kra. Akken yebɣa yiwen-id. Llan widak i d-yettxeṣṣen ɛla kulli ḥal, mi nniɣ-asen markit. Yella Xellaf Agujdi, ma yecfa, akkagi meẓẓay imir iḥma, uɣeɣ-as-d un cahier 94 pages, yeččur-it-id. Fkiɣ-asen-t, ssufɣen-d deg-s 100 les feuilles. Deg useggas 1976, yella-d uskasi ɣef urkawal aɣelnaw, f la charte nationale. Imir-nni, Dda Lḥaǧ yella d netta i yeṭṭfen la Qasma n Ukfadu. Yella-d uskasi, yella-d umeslay, fkan ameslay i medden. Aṭas i d-ihedṛen dagi ɣur-neɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ ilmeẓyen n teswiɛt-nni ssutren-d akk tutlayt tamaziɣt ad tili d taɣelnawt deg tmurt. Netta, cfiɣ imir-nni nekk meẓẓiyeɣ, d acu kan, ssneɣ ad ketbeɣ, ɣriɣ, ifka-yi-d ad s-ttaruɣ ayen akk i d-nnan medden, akked wayen ttxemmimeɣ nekki. Ifka-yi-d taktubt n 96 isebtaren, 96 pages, ččureɣ-tt-id. Umbeɛd nnan-d dinna belli mi ara tfak akk i tfukem, ad d-txedmeḍ rapport de synthèse. Nnan-d ad iruḥ direct ar Bumedyen. Umbeɛd d acu i d-nniɣ deg rapport-nni? Nniɣ-as tamaziɣt ad tili langue officielle. Nniɣ-as ad tili am taɛrabt. Nniɣ-as win ibedden axir f sin iḍarren wala yiwen. Nniɣ-as yerna lkutra da ɣur-neɣ, mi ara d-ihder ṛṛayes neɣ wabɛaḍ, yiwen ur s-ifehhem. Nniɣ-as lɛeqliya uma fehmen-as axir. Nxedm-it akken. Newwi-t, nnan-d axaṭer ilaq kul yiwet ad tt-xedmen kul la feuille deg wayen i nxeddem akken merra, d luluf les feuilles, kul yiwet deg la chemise jaune akkenni. Nnan-d kul yiwen ad d-yawi yiwen, ad qqimen deg l'hôtel Dario dinna deg Bgayet, l'hôtel trois étoiles, ad ččen din warrac ara t-ixedmen, ad xedmen tigi. Nniɣ-ak, nemseqsay, necwa lqahwa dinna, bac ad tremplasi deg l'hôtel-nni warrac-nni, kun ad nuɣal. Ana wayen i nxeddem akken, kif kif daɣen, nnan-d ad ruḥ direct à la présidence. Ma les rapports-nni nxeddem akken de synthèse ar Bumedyen. Nesteqsay amek txedmeḍ, werbaɛen akkit merra, nnan-d win i d-yennan kra n diri kan ur t-nmark ara. Tamaziɣt-agi yiwen ur tt-id-yudir. Nniɣ-asen ihi akken i tella nekki. Nniɣ-asen nekki win i d-yennan kra, nniɣ-as merra ɣef tmaziɣt i d-, nniɣ-asen nekki deg rapport-nni n synthèse, nniɣ-d belli ilaq ad tili langue officielle. Nationale et officielle. Nnan-d kkes-itt-id, nnan-d tbuṣaḍ iman-ik, nniɣ-as ḥeqq Rebbi ara k-truḥ. Lḥemdullah, 52 les communes, ḥaca tagi-nneɣ i iɛeddan teṭleb lḥeqq. Widak nnayeḍ, win i d-ihḍan kra kan ur sen-iɛǧib ara, ur s-ddin ara. Asmi i rran les rapports-nsen ar Bgayet, ifka-t, yewwi-t akken i yella, ilḥeq ar dinna, yufa tiɣiwanin akk ur d-hdiren ara ɣef annect-a. Ḥaca netta, nnan-as, ilaq ur d-tenniḍ ara annect-agi, wagi ur ibqa ara udabu. Ini-as nekk xaṭi, ini-as yenna-t-id ugdud, ad tawimt akkagi, ifka-t akkenni, cfiɣ am ass-a. Lqewwa nekni lḥizb d les rapports. Les rapports, nesɛa lqedma nxeddem les rapports. Nxeddem les rapports. Nɛid kul yum ma ad iɛeddi lwazir, neɣ iɛedda-d walbeɛḍ, nekk ttruvandikiɣ ayen i ilaqen, yeɛni, i la commune-nneɣ. Qqaren-iyi-d, yeɛni, nnan-d kečči d représentant n l'État, nnan-d lmir ay iṭelben. Nniɣ-as lmir ur nesɛi ara anda iliɣ akka. Nniɣ-as lukan yella lmir, bɣiɣ nekk ad rẓeɣ aqerruy-iw. Daymen nekkat lmeǧhud-nneɣ. Lḥemdullah, tura tewweḍ ar wakken ilaq. Atan twalam kullec yella, lḥemdulillah. Atan tura ma yella umuḍin ad terreḍ i les pompiers ad t-awin. Ur tettruẓ aqerruy-ik akk-ya. La les unités de soins, la kullec. Lḥemdulillah. Ilaq ad nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Lḥaǧ Ɛli d bab n ddin. Deg useggas 1977, iruḥ ar wexxam n Ṛebbi i tikkelt tamezwarut. Iɛawed iḥuǧǧ-d deg iseggasen 1989, 1995 akked 2018. Yettbin wi llan lebḥel, teddiq-is lkayetma-s, amuḥal iḥḍer i lbaṭel, belḥurma azga fell-as. Allah lebḥel, lebḥel, teddiq-is lkayetma-s, amuḥal iḥḍer i lbaṭel, hada lḥurma azga fell-as. Lḥaǧ Ɛli d bab n lxir. Ulac win i t-iqesden, yerra-t-id akken. Ur ɣlay kra deg ufus-is. Ittelli tawwurt n wexxam-is i yinebgi, ama yesɛa, ama d igellil. Dagi, deg tmeɛmert n Sidi Mḥend Arezzag, ččan merra deg uxxam-is, swan merra deg uxxam-is, ayen uḥwaǧen ad ruḥen ar Lḥaǧ Ɛli. Ɣas ffɣen ɣer uṭiṭ-nni, ruḥen, ttaɣalen d axxam n Lḥaǧ Ɛli d-saren, ma bɣan ad ruḥen ar Ukfadu, axxam n Lḥaǧ Ɛli. Ččan, swan. Ẓriɣ yiwen ubrid, ṭelben-d lmuɛawana deg tmeɛmert, si Larebɛa Tamazarit Lḥay, inna-k ad trebḥem waḥed acu ara ččen ṭṭelba. Ini-as Lḥaǧ Ɛli, ruḥet ad d-teqḍum, markit f yisem-iw. Asmi yemmut baba, nekki j'étais d abesṭuḥ meẓẓiyeɣ, eh ben, le seul i d-iruḥen ɣur-i, yemmuger-iyi-d deg Ferḥun, yenna-d Ɛebdelqader, yenna-k deg umkan n baba-k. Ma tuḥwaǧeḍ kra, ruḥ-d i weqt i k-iɛǧeb, ad yi-d-tafeḍ lliɣ, ma tzemreḍ err-iten-id, ma ur tezmireḍ ara, ssmaḥ. Am ticki, ikkes-iyi-d deg lbir. Nekki meẓẓiyeɣ, baba yemmut, donc netta kan ikkes-iyi-d deg lbir. Ma yella d ṣṣeḥ ḥwaǧeɣ, ɛelmeɣ anda ara ruḥeɣ. Lḥaǧ Ɛli d ababat i d-irebban tarwa-s akken inna Rebbi d lḥeqq. Ččan, lsan, ɣran, acemma ur ten-ixuṣṣ. Ẓewren, ḥedqen, ttawin-ten yimdanen d amedya. Lḥaǧ Ɛli issen Rebbi, ixdem Rebbi s tteḥqiq, u Rebbi ur t-iǧǧi ara. Ixeddem weḥd-s, iɛeggec arraw-is, acḥal d dderya, ɣran merra, fehmen merra. Lḥaǧ Ɛli d lɛebd ur nettarra Rebbi, Rebbi ur t-ittarra. Yenɛettaf fell-aneɣ, yeldi-yaɣ tiwwura, il nous a ouvert les portes du savoir. Nekker-d, nufa-d une bibliothèque deg uxxam. Avant d'entrer à l'école, on savait déjà lire et écrire. Au moment où les petits garçons jouaient à la poupée neɣ au ballon, nekkni, on s'amusait avec des livres. Donc, as-rreɣ tajmilt tameqqrant, as-iniɣ merci, s teɣzi n leɛmer-is i baba. Lḥemdullah, ya Rebbi, d lɛebd lɛali, u Rebbi yefka-yas dderya, dderya ṣaliḥa, lḥemdullah, a gma. Baba nufa-t-id yeɣɣar, imi le métier-agi, akken ad d-iniɣ la médecine en général, tesɛa les grades, isɛedday les examens, i wakken ad yili deg le grade, ikumaṣi aide-soignant, yermi yeqqel technicien de la santé, isɛedda acḥal les examens, d ayen i t-iǧǧan yeɣɣar. Umbeɛd nekkni nella d ibesṭaṭaḥ, nettɣama daymen ar tama-s, imi ara yeɣɣar akken neɣɣar. Ssinna ar zdat ixdem la bibliothèque. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, nessen ad nekteb, nessen ad nɣer, uqbel ad nekcem ar uɣerbaz. Ipusi-yaɣ i wakken ad nɣer, i wakken ad nḥemmel tiktabin. Zemreɣ ad d-iniɣ nekker-d s tektabin, on a grandi avec les livres. D ayen i ɣ-iǧǧan nmal akkit à la littérature, ama d nekki, ama d ayetma Muḥend Crif, Dadda Yusef, Ḥemza, Xaled. Zemreɣ ad k-d-iniɣ nmal akkit à la littérature. Ass n 30 ɣuct 2025, tuɣal-as tejmilt sɣur yiwen useqqamu n yimkufḍa, les animateurs, s ufus n lemɛawna n tɣiwant n Ukeffadu. Usan-d imejjayen akked ifiremliyen ukud yexdem, d imezdaɣ n temnaḍt n Bgayet. Nwiɣ ahat akka d-nnan, nwiɣ ttun-iyi. Xaṭer 28 sna i ffɣeɣ, lketṛ n 30 sna, ur yi-ssinen ara akk, ur ɛlimen ara. Widak i ttṣwaniɣ, widak i d wi xeddmeɣ, mmuten akk, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Wigi, ad sen-d-yerr Ṛebbi lxir sɣur-sen. Yella yiwen uṣaḥabi, fi lweqt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yedda yid-s, iḥureb, ixdem kullec. Umbeɛd mmuten akk, ḥaca ṣaḥabi-nni i d-igran. Yella yiwen yesla s yis, n tmurt ibeɛden, s wakka n ɣur-neɣ neɣ anida. Yesla, yenna-yas, yeggra-d yiwen uṣaḥabi deg Lmadina Lmunawwara. Wiyaḍ mmuten akk. Yenna-yas, nekk ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Iruḥ winna 3 snin d tikli. Yewweḍ ar dinna, ɣran-as i uṣaḥabi-nni, nnan-as atan iruḥ-d deg umkan fulani. Yexleɛ uṣaḥabi-nni, yenna-yas, kečč i d ṣṣeḥ txedmeḍ, yenna-yas, u nekk d acu i xedmeɣ? Netta yexdem aṭas. Meɛna nekk akken am uṣaḥabi-agi, ayen i xedmeɣ akka, ayen i xedmeɣ wigi akteṛ n wayen i xedmeɣ. Yeɛṭi-t ṣṣaḥa. Tiǧazi Ṛebbi s lxir. Ur yettnaɣ ara, ur t-ittett ara. Ad sen-d-yerr Rebbi lxir sɣur-s. Wen-d-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, widak akk i t-iɛawnen deg leqdic-agi-nni. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, fi mizan lḥasanat-nwen. Ma d baba, ad s-d-iniɣ teɣzi n leɛmert, ad t-iḥrez Rebbi, ad s-yernu Rebbi ussan n lxir d talwit deg ṭṭaɛa n Rebbi sebḥanu. C'est un homme qui mérite beaucoup de choses. Il mérite surtout ayen i s-xedmen akka ass-agi nikit, parce que il a sauvé des vies, probablement dagi, il a sauvé des gens des amputations, et même ayen ur yessin ara yeswan-it. On vous remercie infiniment i l'hommage i txedmem i baba. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa mi i t-id-temmektamt, axaṭer d lɛebd i yuklalen aṭas. D'ailleurs, il est vraiment touché émotionnellement. On vous remercie encore. On remercie aussi l'APC n Ukfadu, widak iɛawnen akkit. D argaz yuklalen tajmilt-agi, c'est-à-dire ay lxir i yexdem, ur nezmir ara ad s-t-nerr deg yiwen wass. Amek i s-qqaren, tajmilt-agi, l'initiative, ɛla kulli ḥal, nekkni i tt-iṭṭfen. C'est-à-dire, tusa-d par le pur des hasards, c'est-à-dire ruḥeɣ pour une visite de courtoisie chez lui, ɛeddaɣ ar ɣur-s, axxam-is. Umbeɛd nehder akka f l'hommage-agi, c'est-à-dire, il y a eu une dynamique qui a été créée. Déjà auparavant, rran-as tajmilt i win ahan ixlaf uǧeddi. Donc, umbeɛd, on a pensé à lui, c'est-à-dire, nenna-yas, d acu ad d-tiniḍ, yeɛni, ma nerra-yak tajmilt, ma twejdeḍ, yenna-yak, s lferḥ d ameqqran, yeɛni, ma terram-iyi-tt, d tagi kan la récompense i tzemrem ad yi-txedmem. Umbeɛd, nenna-yas, ihi, ad k-tt-id-nessewjed, akkagi ṣṣif i d-iteddun. Awal i d-yenna, yenna-yak, nekki ur ḍmineɣ ara iman-iw syagi ar azekka. C'est-à-dire, ma tebɣam ad terrem tajmilt, ilaq ad tt-id-terrem ussan-agi. On a démarré, yuḥal, u Rebbi iwefeq-aɣ. Ass-agi, vraiment, d ayen issefraḥen. Rran-d tiɣri-nneɣ de partout. C'est-à-dire, cfan akkit i lxir i yexdem Ɛemmi Lḥaǧ, ur ten-tettu ara. U yeɛṭiken ṣṣeḥḥa merra widak i d-yusan. Ad d-iniɣ, ad ibarek Rebbi akk widak, yeɛni, i yesɛan tikti, rran-as tajmilt i baba deg tudert-is, iɛjeb-as lḥal mliḥ, iḥuss-as mliḥ, ama d les comités de village, tudrin, ama d taɣiwant Ukeffadu, ama les associations, ama n dagi Ukeffadu neɣ d At Weɣlis, ad s-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi, tanemmirt tameqqrant, imi i terram tajmilt i baba deg tudert-is, iḥuss-as mliḥ, ifka-d i udewwar At Menṣur, ifka-d i udewwar At Weɣlis, ifka-d akk i la vallée de la Soummam, rran-as tajmilt, d ayen i t-isferḥen mliḥ mliḥ, imi tajmilt-agi tuɣal-as deg tudert-is. Lḥaǧ Ɛli, fell-as 13 iseggasen kan, asmi tekker tegrawla n Lezzayer. Ɣas mazal-it meẓẓi, ur yugad ara, irfed amennuɣ n watmaten-is. Asmi tewwi Lezzayer timunent, yuɣal-d ar tmurt, ixeddem d afiremli di lɛerc n At Menṣur. Yella d aɛeggal deg useqqamu n tɣiwant, iduwa medden deg yiḍ neɣ deg wass. Iṛebba-d tarwa-s akken iwata, ɣran akk, yal wa d acu d-iffeɣ, tuget gar-asen ttarun idlisen. Amezruy n tɣiwant n Ukeffadu ad yecfu ɣef urgaz-agi.